Darlleniad o Rhufeiniaid. Ond mae un ddyled allwch chi byth a'i thalu'n llawn, sef yn ddyled i garu'ch gilydd. Mae cariad yn gwneud popeth mae chyfraith Duw yn ei ofn. Mae'r gorchymynion i gyd, paid godinebu, paid lloffruddio, paid dwyn, paid chwennych ac yn blaen, yn cael ei crynho yn yr un rheol yma, rwyt i garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Dydy cariad dim yn gwneud niwedd i neb, felly cariad ydy ffordd i wneud popeth mae cyfraith Duw yn ofyn. Dduw cariad, mewn cyfiawnder a thegwch, mewn cariad a thrigaredd, estyn dy law mewn gobaith i fyd o anobaith. Cymer fi ger fydd fy llaw a dal fi, fel y gallaf gael yn o ti, creu gadan i adeiladu fy mywyd arni, cael gref i'm hamddiffyn drwy fy mywyd, noddfa disigl i fyw yn ddi. Cymer fi ger fydd fy llaw a dal fi, fel y gallaf lynu wrthyt ac ymddiried ynot, gyda hyder megis plentyn, na fyddi yn golwg gafael ynof. Oherwydd rwyt ti wedi fy nabod ac wedi gafael ynof ers sy'n dyddiau fy mnentyndod. Tydi yw fy ngwraig, fy noddfa, fy nerth am byth. Dal fi a chariad am yneddga, a chariad caredig, a chariad nad yw darfod. Amen. Arglwydd trigarog, dyro i'th bobl ras i wrth sefyll temtasiynau'r byd, y cnawd a diafol, ac a chalon a meddwl pur dy ddilyn di, yr unig Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein hesgobaeth Tyddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, y maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd a'i ddod ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.